abantu babanze bakunda ivy'iwabo bana nk'uko president amaze imisi yigisha abantu gukunda igihugu urumva dukunze ivy'iwacu umunyamahanga azoduha agaciro ni nk'umutima urumva niyo televiziyo itanga ishusho y'igihugu cacu urumva sasa amasanamu amaze kuba nabi umva gute abino nabo akadefo maze kubabona ko dufata nk'ubuhaje nko muririmbyi wo hanze akibona ko yagiye muri video yiwe aca ashaka no kugara abandi bakuga baravyitabira barabijamwo cyane kuko ugiye kuboneka muri video ntibica bisigura ko uri umumaraya oya mwifoko muvyitabira abakobwa kuko turabafise abakobwa beza murahari antrete je nkora nk'umushinwa sinsiga amahera Hello best fam murakomeye jewe ni Bernice Nahindavi back on GB257 Gasongabugari. So today tufise umutumire adasanzwe umutumire mutari mwiteze mwamubonye. Okay, karibu rero ko Gasongabugari twumvirize tuyage nawe hama tuvivinga turyohego. Yamucana. Yambe. Karibu ko Gasongabugari. Merci. Ego, je ndabazi ku bantu ari rya mbere bababonye. Mutwibwire. Nitwa amazina yanje abavyeyi bamaye ni Sibomana Landry. Nkaba ndi umwana agira gatatu nkaba ndi umupapa w'abana babiri ndubatse. Okay. Hama Landry akora iki? Landry akora ibintu bijanye n'amashusho amasanamu umuvideographe umunyanyuzi w'amasanamu. Video gusa nta mafoto arimo? Video gusa. Okay. Uri umuproducteur mu ncamake ni wewe upanga urukurikirane rw'amascene aca nko mu ndirimbo canke ego. Est-ce ngaha mu Burundi haraho bavyigira? Hariho kuri Lumiere baravyigisha barafise igisata canuze ca production ijanye na réalisation y'ama video. Mwa mwaravyigiye canke ni talent ni impano? Je navyo nigi. Okay. Ni impano donc. Yeah. Ugiye kudraga uri madame wawe ubonye. Yatawe akazi ukora? Ubwa mbere yabanje kubitinya. Mugabo we porta niwe yandrate. Cyagenze gute duhe akazi gatoya? Uko vyagenze? Nariko ndafotora, ndiko ndatesta appareil. Puis aca imbere yanonze ya kamera arahindukira ko twari dusanze tuvugana kuri telefone ngo niwe Landry ngira ni ngo none unyibuka ngira ni wapi nunyibuka ngira ni oya bikanaka sawa nuko byagenze bice bi. Okay. Donc niwe yagutanguye cyane. Hama ubuhoho avyakira gute? Abyakira neza urumva niko kazi katubeshejeho. Aragusupportinga cyane gose. Hanyuma uramaze gukorana n'abaririmbyi benshi mu Burundi. Nihe challenge ukunze guhura nayo? Challenge ya mbere uburyo na timing. Baracegwa cyane. Ari abacegwa. cyane n'uburyo. Uburyo nibwo bukunze kutulimita twese. Kuri ari ibintu usanga uba wateguye mugabo ugaca usanga bitwara uburyo bwinshi kandi kandi bari bashaka gukora igikorwa cyiza. Yego. Indi challenge duhura nayo abakobwa beza nitubaronka mu mavideo muri ngaho mu gusnapinga gusa mwerekana ko muri beza mugabo tubahaye ubuzi kuko nakazi urumva. Par exemple turavye mu bindi bihugu abandi bakobwa baravyitabira barabijamwo cyane kuko
ugiye kuboneka muri video ntiyica bisigura kuri umumaraya oya musanze nakazi kandi gahemba neza garahemba neza gusumba no kubwigisha niko novuga. Imagine umukobwa umwe agiye nko muri video akaronka nk'ibihumbi nk'amajana 2 cyangwa amajana 2 desa 50 ku muri video imwe akaba afise nka video nka 5 azojamo mu ndwi imwe abayinjija ngahe muri yone mugabo ifoko muvyitabira abakobwa kuko turabafise abakobwa beza murahari nka wewe abasanga ngaho tuje twakubwira nguje muri video basuzo urumeze uko ntiwoza mugabo wicaye ngaho ico gihumbi nta nico woro twagi okay kuri ico nyine cyo kumera gutya last week video yawe yagiye on trending mona ko yarakoze twabonye uri kurigisha Mona waza na munya fleur amapanye ne gutamba bijya bintu wavyigiye he bijya umva ibintu maze mwigiye kinini cyane usanga byamaze kukujamo nyene kuko ubu ufise igicapo nawe ushaka gushikiriza uvuga ni womeruku wo acting uku byoza n'ikindi kintu ciza donc birakorohera kuja muri rya mood nyene mba ndi muri ebana 100% kabisa okay donc lore muri rya clip ni wewe watoye irya decor tubona canke n'abartiste nyene bayitore abartiste bo baje atani kintu kimwe bazi ikiza kubera ngaho kuko yari express kuko twakora Monya Fleur buca atasubira inyuma cagenda urumva ibintu byose twabira bipanze turiyumbiye ikintu coba ciza tuganire reka dukore bino bintu ya donc none birakorohera kuba creative muri ayo maclip kuko umaze gukora nyinshi est-ce que kanshi usanga uri obligé gukrea akandi kantu kugira clip se neza ni ibintu byoroshe cyane umaze kumviriza indirimbo ukuntu igenda ukiha nk'umwanya nimba ari indirimbo itihuta gose ukiha umwanya w'amasaha ngahe ntushobora kubura ikintu ushobora gukora na cyane cyane indirimbo iryoshe iraguha na vibe none abartiste bacu mu Burundi ubwo ntibabagora iyo hageze ko mukorana oya ahubwo baba bashaka ko tubikora amabive mu nzira donc bari kuko ubu ndibaza bari umwanya kuri bo bari umwanya wa stress abavuga ni dukore kino kintu baba bari ready nyene kwitanga muri byose okay tugire ide bamaze kukuzanira ya clip canke y'indirimbo ukavuga ati wapi vraiment ntavyo nokora antreta je nkora nk'umushinwa sinsiga amahera iyo umuntu aje azanye ide yiwe sinkunda kuyopoza fuma ndayopoza buke buke nkagenda ashiramo ibindi vyumviro by'iwanje kugira kajya gafaranga ndakagumane kuko ndashaka kumubwira ni ide yiwawe sinayikunze ukaca usanga agiye kubikoresha ahandi ugasanga naronse ya resultat yari yifuza mugabo ndashaka kuyakira ide yiwe nkayidevelopa nkayiha equipe yanje akavuga ni bon turashaka kuyikorera ko canke tuyihindura ukundi kuntu muri ya concept yiwe hanyuma niyihe ide umaze gukunda cyane ide maze gukunda cyane kavuga ati ngabura masino yenda ndanashiramwo utundi tuntu twiwanje mbona twoyiwe ati iri perfect indirimbo ya D1 Morning Love. Wow. Okay. Yeah. Hama entertainment ningi nk'aba producteur mufise ikibanza ki est-ce que barabaha agaciro kanini kuko tubona cyane abartiste nga ntitubone inyuma kugira irya image tuyibone inyuma habaye naka ifoza naka est-ce que barabaha agaciro mukwiye ino ntibarabitahura cyane ntibarabitahura cyane mugabo biriko biraza en plus abantu bategerezwa kubishira mu bantu ni mwega abamenyesha amakuru ni mwega ama media ni kuvuga ni
nk'indirimbo yasohotse nimba ari video iba yasohotse hajya muko murayidebata ko nimwebwe muba mukwiye kwenseramo utwo tuntu kugira natwebwe batumenye babiha agaciro ibikorwa byayo. Okay, nk'ubu unye iyo uba ufise pouvoir ni ikihe kintu muri entertainment wohindura? Ni ibihe bintu bibiri wohindura wewe? Ico kiri vast mu muziki canke mu bintu byose bijanye na mu muziki. Mu muziki. Mu muziki ego. Mu muziki kuri notari iwacu kiracagwe kuko ari ingorane nyinshi. Hari ingorane nyinshi, ni ibintu byinshi utangura kwanza kwigira. Icambere mfise pouvoir no kwexija nk'ama club yose kuvuza nka 80% y'indirimbo z'iwacu. Ica kabiri amaradiyo yose kundisha iby'iwacu. Ica gatatu amataxi cyangwa amabisi yose kuvuza iby'iwacu. Kuko par exemple mu bihugu maze kujamwo ukicinjiraho nyene ku mupaka ikintu ca mbere wumva ni indirimbo zaho. Urumva ishaka bari y'umu underground, ishaka bari gushika uza gushikira ugiye winjira muri taxi, winjira muri bus, winjira muki yaba muri resto. Urabona ngo ngano turi ariho nk'uturirimbo nkonga twakwa tuwo turumviriza nk'indimbo z'ababahaga ba Chancha Miss muga tuko tumviriza Celine kari hajya umva gute ikindi naco no mfise pouvoir no kwexija yuko ama entreprise yose yo hakaza aba artiste biwacu kuma kuri bijya bintu bamanika hejuru iki niki bakabaha iyo pouvoir. Urumva bakaronka ikintu ni kuko nivyo nyene byo twinjiriza. Kuri ico cambere waruvuze cuko 80% z'indirimbo zoba indirimbo z'abarundi. Wotubwira neza clairement kweki twushiramo iz'abarundi kubera abantu babanze bakunda ivy'iwabo. Bana nk'uko president amaze imisi yigisha abantu gukunda igihugu. Urumva dukunze ivy'iwacu umunyamahanga azoduha agaciro. Urumva kuko udakunze ivy'iwanyu umukongomani nazokuba, umunyarwanda nazo nugo yokuba yokwiyorobeka koko yakubashe mugabo nazoba kuba 100%. Urumva mugabo turi sude twese tugashira hamwe tugakira ikintu kirinyi ku buryo n'umunyamahanga aje ngaka akavuga ni wawo je naragiye mu Burundi ikintu ca mbere nahasanze niki. Urumva abartiste bahariya baririmba gutya indirimbo yabo yitukuno. Urumva bifisemo ama avantage menshi. Urumva biraduha na identité kuko twege antuke ikintu kiduha identité ni ngoma tu sino turafise n'ibindi bintu byinshi byoduha identité. Hama ubonye ama image kuri RTNB wiyumva gutya? Nabi nyene tu nabi gute? Ni iki woterera ari wewe ari jewe bakubwiye ati Landry woza ukaraba ikintu nyene wotereramo ngaho? Mfise pouvoir yego nobanza nkirukana bajya abakozi bose. Oh my god bose hama nkaca nshiraho abana nk'uwe mu cadre ari ngaho ugwaruka babishoboye niwo noha ico kibanza jewe kuko televiziyo y'igihugu niyo ni nk'umutima. Urumva niyo televiziyo itanga ishusho y'igihugu cacu. Urumva sasa amasanamu amaze kuba nabi umva gute nta muntu numwe sinibaza nka ko ariho nk'abantu nubwo iri kuri Canal Plus canke nani Star Times sinibaza ko ariho nk'abantu nka 10 bo wabayiraba RTNB cyane kiretse babatama bakera genda ajya kicara mu ntunzi canke nka ministre kanaka bavuganire kambe ndaraba ninde ukumugana nyene sinibaza ko bayiraba kuko mu mazu yabo usanga baraba andi mashene yo hanze. Urumva ibintu nyene bitanga vibe ukuntu dusana mu turyoshe. Urumva RTNB yacu ibuzemo ibintu byinshi sino ego nubwo iri kuri side berekana iby'igihugu cyane politike mugabo turakeneye isana mu byiza. Urumva raba nk'ama televiziyo muri Kenya uri kurana iri haburyo uravuganye nibo
en plus dufise amasheni abiri ya RTN mbere ya divertissement urumva nk'iya divertissement ho dupende twese tugira uko ego nabijya biraryoshe mugabo uwo gira kantu gusa akabi perfectiona byoba byiza kandi byerekana imico yacu abuze gusa kantu gato kubirealiza bikaba byiza do plus ya murakoze cyane baza ko iki cyiyumviro kizoshika kure tizere ego hama twese tukiri abana tuba dufise indoto dukura dufise indoto izihe ndoto zindi wari ufise uretse gukora amavideo amavideo uwo mu informaticien tu avyonyene Jean wari utavuga ati je imashini ni imashini soit atari imashini ko umushoferi umushoferi wa bus ariko kose gutwara imodoka tu nuyihe muririmbyi wo hanze y'igihugu uhora wifuza gukorera indirimbo yiwe muri East Africa canke East Africa canke Afrika yose canke au niveau international East Africa ni Diamond canke Harmonize abo babiri bihora bishika ukumva woheba kano kazi ego kubera iki icya mbere iyo hageze kugusaba ibintu by'ibibanza byo gukoramo amavideo icya kabiri n'abakobwa abakobwa bagora wewe canke bagora je ukuntu banka kuza mu mavideo hama video yamara gusohoka ujya mukobwa yari kwambara uku ujya mukobwa ntasa neza none ko rero twaronse wo twabaronde twababuze ivyo bintu bibiri nivyo byora bituma ashaka kubihera sino abakobwa nyene kubera dutinya societe d'abord dutinya societe est-ce societe ntizagomba idutunga urutoke ngo ujya mukobwa nini urazi ibintu bibi bakora binyegeje bitabinjiriza na même na different mugabo sinzosanga bibinjiriza mugabo tuko twerekana natwe bw'abakobwa biza biwacu nk'ubu bana nk'iyi nimba ari food twaheruka gusohoka mubona nk'ujya mukobwa ni mwiza bra urumva natwe turabafise kandi beza basumbuye yego basumbuye peut-être abino nabo akadefo maze kubabona ko dufata nk'ubuhaje nko muri rimbyo hanze akibona ko yagiye muri video yiwe aca ashaka no kugara kucarenza ko ngo jewe ku bandi ba artiste jewe sishobora kuza muri video mutamaya alors que urashobora kwicara muhira inkindwi zitatu zingaho kayabura wari gukora ete nakazi shaka gusa ko babitahura ko ari akazi mu bundi buzi kandi bwinshi kandi buhemba neza urumva wowe ukagenda gusuga poza tu hama ukaronka iyo kashi yawe ejo ubikoze neza uronka indi audience uronka unikugenda uduga manuze ama eshelle nyene umwe mu baririmbyi mumaze gukorana ukumbura nezerewe cyane umva ndaryohe sana ifizo igap hama tugire uwo utashimishijwe na n'ibikorwa byiwe ushaka ejo bace nkubita amabuye kwe cyangwa ntibaba ubundi buzi oya allez nana king tugire amasite touristique atatu umaze gutemberamo yo mu Burundi Chute do mwishanga faye ajya kuri musée Igitega good urasenga yego ni ke kintu wama wibuka ukacushimira Imana kuba nkiriho kuba amagara meza kandi mbyutse ngasanga abana bameze bye batagwaye na madame yego unye wisanze muri po y'umustar nawe bari gufata amasanamu kwiyumva gute bako baramfata amasanamu uyobije gutambuka ndirimba cyane oya bivana n'indirimbo byovana n'indirimbo okay none wo kwiyumva gute en général numva no bandi mu kazi no kwiyumva ndi fresh ntutinya kamera kwitinya ndayitinya no ngaho nyene numva twoheza n'ingoga okay apa gukora ama video n'amafoto
ama video gusa tugiye ko ama video gusa niye mpano yindi ufise kandi ubona uyikoresheje uyo kubesha ko atubwiye ko hagiye urawumva ubiheba kwera ama challenge niki niye mpano yindi ubona ufise yo kubesha kujera ibintu kujera yeah que kujera entreprise kujera ibintu vy'umuntu yego right oduha ingene vyabandanije irya love story yawe na madame ingene aje kukuramutsa cyagenze gute ni waci banda yamuvugisha cyane kiganiro nicyasohoka nzo kubitwa inkoni mama ya naje yo kugira wawe kuko ndafise igituma ndakibadira bon ko abakobwa baratinya gutangura abahungu urumva nije nace mbandanya ndamuvugisha urumva nace ndamuvugisha kazara ngo yahawe urabona ko kazi kiwa ukora ni vyokunda ukuntu gani sawa basi ndabikawusha nyine ndamubaza muri blague none wewe waranyanyiye nyene mu kirundi cize waranyanyiye kweli urumva ngo ya iki niki ndafise undi umuntu ambwira ni wowe ukakumbwira ko ata muntu muri kumwe none nkihira ico kibanza ngo ya ambwira ni basi nk'umugenzi wawe basije twisohokanire kuko je ndashaka umuntu dusohokana ngo urasara ambwira ni none wo ko wanyanyiye ko basi jo nzoza tubonane tuvugana uzo uri ku kazi ambwira ni karibu arazi abagenzi bari bazi nyene ko dusohokana mugabo ntiyari bwemere nyene kubera ukuntu twari proche iki nkuru ibintu nk'ivyo yani none bimeze gute fresh merekeza gusuma rero aramerekeza je n'undi mugenzi wanje turagenda turasuma iki niki muri uko nyene tugenda niyo byagiye bikundira nyene uvugani none twisanga turi mu rukundo twese ni dufatiye kuri ico nyene ko ari madamu wawe yatanguye kuvugisha ati wowe uri naka turatuvugana niyihe mpanuro woha abakobwa batinya gutangura abahungu aho sasa ko urumva yaraciye ngo ntibigeze uvuga ati ujya mukobwa vraiment wapi nta nimwe no babwira vraiment urumva njyo nta niyo gutimba tibasi umuvugishe gusa bisanzwe bazore batimba nyene tu sino ari igihe umukobwa gutanguye wowe nyine uri n'umuhungu uca wiruka canke biravana n'ingene yagutanguye ari yambu safi mugabo ashatse ko mubandanya urumva muca mubandanya none muca mwisanta muri jene canke abariko akora aho ritari gwiwe ico kibazo kureka tukirenga okay none muri iyo processus nyene mwari kumwe na madamu wawe ntivyigeze bishika akakurira akandiza ukariza n'urukundo good nkari aba best friends rero cane gusumba ivyo vyo gukundana rwose none ni ikihe kintu ca mbere kiri ku munsi kumaze kumukorera nimba atari banga ni banga ni byinshi ni banga okay reka tugusabe wavuze ko ashobora kugushavurira ko tukakwaje ibintu byanyu personnel ko ufita uyu mwanya umugire ijambo ryiza ry'urukundo riryoshe Yesu Kristo we mugire ndagukunda mama w'abana okay kamugereho kajambo cyane gose hama urezi ibintu bita amasigne astrologique dufatiye kuri date ya anniversaire wawe signe astrologique yawe ni Taureau Taureau mu Kirundi nibaza ko ari mbabari meze nk'inka si offense nibaza ko ari impfizi ahubwo ko Taureau umengo ni mâle ya vache yego rero twaragejeje kura amakalite n'amadefo iyo Taureau tukubwire
hanyuma uzavuga ati ego iyo karite niyo ndayifise canke iyo defo niyo ndayifise. Qualité ya mbere fidèle et loyal. Nivyo? Ok. Uri sincère, nturinda guca hirya no hino kugira uvukiye. Right. Hama uri sage kandi uratuje muri wewe. Uri passion. Right. Urakingira abantu ukunda. Cyane gose. Good. Hama muri kamere yiwawe uratanga cyane ntiwama witeze ko umuntu agusubiza ivyo wamuhaye. Ibyo kabisa nubesha. Okay. Zaba dusaga uri toho réellement. Hama amadefo rero. Uri tete. Biragoye ko umuntu aguhinduza nuzenya iciyumviro wari ufise. Ebana gakenya umudamu nyo yamagishobora. Umudamu amwe na mama wanje. Abo bantu. Wawe. Yes. Hama uri possessif kandi uri jaloux. Umengo biramugoye kuvuga. Banda. Urashavura cyane. Oui. Okay. Urabuda. Nubwo ata raison ibi harusanga uri kurabuda. Oya si cyane. Karacamo. Voilà. Amadefo n'amakarite ya toho twabitoye byose. Nuko none nakaye kantu karanga personality yiwawe tutavuze mu ngaho. Twaba twibagiye kuba ndi kale. Good. Yeah. Okay. Hariho indirimbo wakoreye umuntu hama utashe ukaguma uyumva izunguruka mu mutwe. Zaragushikiye peut-être. Niyi ducishize mu gatora. Agaparti kaguma kagutuna mu mutwe. Ni indirimbo y'umukongomana araho. Yitwa Kibongi. Urumva kubera ukuntu yaguma yiririmba aro numwe mu appartenant banje dukorana yitwa Jibo. Urumva Kibongi. Rero ko arayiririmba aho ukuntu yaririmba twaguma twumva Jibo. Urumva ko kantu karangumye mwo mu mutwe. Okay. Merci. None wakunze kino kiganiro. Kiri top. Okay. Yeah. Rero nahaturangirije. Turashimye cyane ko mwatwitavye, ko mwashimye n'ikiyago twagira ariko nibagiye kubabaza. Mweruka guca Gasongabugari ryari? Gasongabugari namanda kicara ko chaque samedi ndiko ndateka muhira. Wow, aranateka. Iyo ni edikalite yiwe personnel atari y'amatoho. Ndiko ndateka kabisa ndakicara ko bien à l'aise. Wow, uri santa uri à l'aise uri umuntu w'umupapa. Uri kurateka muhiri wawe. Yeah. Banumva shaka bafungura ibyo natetse ibyo nateguye ko niwo munsi nyene mbandi libyo nyene ndi mu muryango nyene urumva cangerageza kubaho nyene bwa buzima aryohera. Yeah. Wow. Ndabatuma nzanira kimamiro nzanira ry'amavuta maziga ndagara hajya umuceri muzore muteka uko niko ndabishaka. Iyi niyo exemple dushaka rero ku bantu b'abapapa muhira abagabo abafite yo barabikora. Oya rero tubikora nukuri. Okay. Yego. Hama tubashimire cyane. Simva mutima murakoze kutwitaho. Merci beaucoup namwe kandi muzore mutumira n'abandi. Yego cyane. Murakoze. Yego.